A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie mbuo ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv daaih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Laengz zingh Ziouv oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv liuz mbuo aengx juangc jienv hoqc taux camv nyungc dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei gong. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux gorngv mbuo m'sieqv dorn mienh oix zuqc hnangv haaix nor tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Yaac mv zeiz daan mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei domh mienh diex maac, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, dauh dauh zungv qiemx zuqc daux gaux nyei waac tengx jienv ninh mbuo. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux gorngv oix zuqc tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux weic ninh nyei mengh dauh nyei jauv. Se mengh dauh longx fai mienh a'hneiv taaih ninh wuov nyungc mengh wuov. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo aengx gorngv taux ndau wuov, mbuo corng buoz-zaux nyei jauv, mbuo seix cau zaux daaih liuz aeqv, ndiqv mingh ndiqv daaih nyei hnangv mbuo yangh jauv nor, hnangv mbuo ndamc cie ping nor, mv baac se bueix jienv oc. Hnangv nor ndamc yaac duqv, fai mbuo souv jienv cau zaux fengx mbuo nyei zaux oc, ndiqv faaux ndiqv njiec nyei, tiuv jienv oc, aav dangh mbuo ndiqv zaaix bung, dangh mbuo ndiqv mbiaauc bung, weic bun mbuo nyei zaux, mbuo nyei nziaamv, mbuo nyei jaan, aengx caux jienv mbuo nyei mbung-daux haih lomh nzoih duqv dongz dangh, liuz bun mbuo gauh henv deix yaac gauh sung deix wuov nyungc oc. Mienh muoz-doic, mangc gaax dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv. O zuangx mienh muoz, ganh deix daaih ceng Tin-Hungh, lorz hei baac mienh taaih yietc zungv daaih muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux oix zuqc tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux weic ninh nyei mengh dauh mengh hoc nyei jauv. Mengh dauh se mv zeiz gorngv mbuo zoux haaix nyungc daaih nduov mienh ceng mbuo, mv zeiz. Mbuo mienh naaic yietc laanh yietc laanh mienh maaih mbuo ganh nyei mengh dauh. Naaiv nyungc mengh se dongh waac longx nyei mengh, haaix dauh yaac a'hneiv. Mbuo yiem longx, yiem sung, mbuo mv caux mienh maaih waac, mv caux mienh doix waac fai mbenc sic, naaiv se benx nyungc longx nyei jauv. Dauh baav mienh se benx mienh longx mienh, benx kuv mienh. Dauh baav mienh nyei mengh se benx zuqc mienh jienh mienh nyei mengh. Dauh baav mienh ninh mbuo nyei mengh dauh se benx hnyouv jangv, maaih hnyouv nzie mienh nyei mienh. Dauh baav mienh, mienh gorngv dauh naaic gorngv waac henv, naaic yaac se benx yietc nyungc ninh nyei mengh. Gorngv jatv henv, fai dauh baav benx zuqc ndo waac haih caux mienh camv yiem duqv njiec nyei mienh. Hnangv naaiv yietc dauh yietc dauh nyei mengh mv fih hnangv. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo mv zuqc maaih haaix nyungc mengh. Mv gunv meih hnamv mv hnamv, mbuo zungv daaih maaih dauh mienh mangc mbuo, fai maaih ziex dauh mangc mbuo. Mbuo mv dungx gaav laaic zoux gorngv mv maaih haaix nyungc mengh dauh yaac mv benx haaix nyungc. Naaiv se mv zeiz gorngv a'nziaauc nyei waac. Naaiv yaac mv zeiz mbuo jiuv a'nziaauc nyei jauv. Dongh ih jaax hnoi mbuo yiem jienv norm lungh ndiev, maaih ziex nyungc za'gengh siepv haic, jiex mingh jiex daaih. Se gorngv maaih haaix dauh yietv zoux cuotv haaix nyungc, maaih mienh buatc liuz, liemh zeih mienh ceix sing, ninh nyei mengh buangv nzengc, gorngv dorh mienh zoux haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo nyei mengh dauh haih hec duqv bun mienh zoux doqc, haih hec duqv bun mienh daaih gorngv, yaac zoux bun mbuo nyei mengh dauh waaic. Kuv mengh dauh, mbuo zuqc longc ziangh hoc lauh nyei zoux. Mbuo zoux nyei ziangh hoc mbuo yaac mv zeiz gorngv funx jienv gorngv, yie oix zuqc za'gengh zoux taux nyei mengh dauh longx nyei. Mv baac da'faanh mbuo haih zoux mienh, mbuo nyei mengh se longx nyei, haaix dauh yaac oix. Ging-Sou yaac gorngv, ginv maaih mengh dauh longx nyei gauh yaauc ginv maaih zinh zoih. Ginv mengh dauh longx se gauh longx ginv zinh zoih camv. Bun mienh taaih se gauh longx jiem nyaanh. Mengh dauh longx, ziex dauh mv zeiz butv-zoih mienh. Ziex dauh mv maaih haaix nyungc ga'naaiv ndongc haaix, mv baac mienh a'hneiv ninh mbuo, mienh hnamv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo bangc duqv zuqc, mienh camv kaux duqv zuqc ninh, ninh yaac mv zoux doqc haaix dauh, mv gorngv hoic mienh, zoux bun mienh a'hneiv ninh. Haaix dauh sing taux ninh nyei mengh, gorngv taux ninh nyei mbuox, ninh mbuo yaac gorngv longx wuov bung ndau. Weic naaiv Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv, mbuo zuqc beu jienv mbuo nyei mengh, mv dungx bun ninh ndortv fai mv dungx bun ninh waaic. Mengh dauh se gauh jaaix jiex mbuo maaih nyei zinh zoih. Maaih deix mienh maaih zinh maaih nyaanh, mv baac ninh mbuo nyei zoux nyei sic, ninh mbuo hnamv nyei jauv, zoux bun mienh mv a'hneiv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo haih mangc piex mienh, ninh mbuo haih gorngv doqc mienh. Mbuo mienh nyei maengc naaic, mbuo ziangh seix zoux longx, duqv kuv mengh dauh, mv baac se gorngv mbuo mv jangx taux, mbuo la'kuqv fai aeqv, buangh zuqc mienh mv benx nor, mv mbu'ziex buon hnangv, ninh mbuo haih zorqv mbuo nyei mbuox dorh mbuo nyei mengh dauh gorngv duqv mv fiungc nyei yaac maaih. Hnangv naaiv ih jaax hnoi mbuo buatc gorngv maaih gorngv waac ga'naaiv, aengx maaih mbuo mangc nyei TV. Zinh ndaangc mbuo aengx maaih sou zeiz nyei saah, sou dongh ninh mbuo bun mbuo doqc gorngv ih hnoi maaih haaix nyungc sic cuotv daaih nyei sou. Hnoi-hnoi ninh maaih cuotv fienx daaih bun mbuo hiuv taux deic-bung fai lungh ndiev jangv nyei jauv. Maaih ziex nyungc ninh mbuo dauh dauh mbuox mbuo, mbuo cingx daaih hiuv. Hnangv naaiv ih jaax hnoi mbuo maaih haaix nyungc yaac baac, ih zanc meih bungx cuotv mingh, aav dangh ninh buangv lungh ndiev nzengc, haaix dauh yaac buatc. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maaih yietc nyungc dongh mbuo haih zoux duqv se daux gaux. Daux gaux benx yietc nyungc jaa-sic dongh waac jienv haic, haih tengx beu jienv yaac tengx jienv wuov laanh mienh nyei maengc. Maaih deix mienh zuqc mienh dorh ninh mbuo nyei mbuox mingh zoux mv benx nyei sic. Maaih deix dorh mingh zoux haaix jangx dorngc leiz nyei jauv. Liuz maaih mienh gorngv taux gorngv m'dauh mienh se hnangv haaix hnangv haaix zoux, zoux bun ndo waac ninh mv hiuv mv baac ninh oix zuqc ndaam norm mengh. Mbuo zuqc mienh gorngv waac hoic jiex mbuo nyei fai? Ziex nyungc sic mbuo mv duqv zoux, ziex nyungc waac mbuo mv duqv gorngv, mv baac mienh maaic bun mbuo, bienv bun mbuo ndaam. Yietc zungv ninh mbuo gorngv naaic mbuo gorngv, mbuo zoux. Weic naaiv nor, se gorngv mienh mv hiuv duqv, mienh ziouc haih dorh mbuo mingh gorngv, gorngv doqc, fai dorh mingh zunh bun mienh camv muangx. Haaix nyungc kuv fienx nor, buatc donc nyei, mv baac haaix nyungc dongh mv benx nyei jauv nor, da'faanh bun mienh douc. Mv benx nyei fienx za'gengh mingh gauh siepv. Mbuo buatc zeiz nyei fai mv zeiz? Haaix dauh zoux haaix nyungc longx haic, mbuo longc qaqv tengx ninh mbuo douc, longc qaqv tengx ninh mbuo zunh, mv baac mingh mv taux mbu'ziex laanh mienh, m'deix sic, m'deix waac sekv mi'aqv. Mv baac se gorngv yiem yietv cuotv nyungc fienx daaih gorngv, haaix dauh haaix dauh wuov mborqv ninh nyei auv mborqv duqv mun haic. Maaih deix gorngv, ninh zoux duqv ndongc wuov hnamv ninh nyei auv, fai hnamv haic auv-jueiv nyei mienh. Mv baac yiem zungv gan jienv auv-dorn daaih lauh haic aqv, mv maaih haaix dauh hiuv. Dongh mv nyungc sic naaiv mienh oix haic. Liuz mienh yaac tengx mbuo sing, tengx mbuo zunh buangv nzengc, mbuo mv zuqc nzauh gorngv mienh mv hiuv. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo zuqc hnangv haaix nor tengx jienv bun mbuo nyei m'jangc dorn mv zuqc buangh naaiv nyungc seix hnyouv nyei sic. Se gorngv Ziouv oix bun haaix nyungc cuotv daaih ei Ziouv nyei ziangh hoc, yaac ei ninh za'eix, mbuo yaac a'hneiv muangx. Mv baac se gorngv haaix nyungc yiem mienh daaih, mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun ninh haih liemh zeih sekv fai liemh zeih daic mingh, mv bun mienh aengx gorngv jienv mingh wuov douc. Ging-Sou yaac gorngv, kuv m'sieqv dorn se dongh waac ninh nyei nqox a'hneiv yaac taaih ninh wuov dauh m'sieqv dorn. Ninh zoux nyungc-nyungc weic bun ninh nyei nqox maaih mengh dauh, bun mienh gox mienh, bun lomh nzoih m'jangc dorn mienh, lomh nzoih gunv guoqv, gunv deic-bung, fai lomh nzoih zoux mienh gox mienh hiuv duqv ninh. Ninh zueiz jienv mienh camv nyei dorngx, haaix dauh yaac hiuv duqv ninh, yaac taaih ninh. Naaiv mbuo hnamv daaih ca'bouc nyei sic fai? Se mv zeiz orqc. Kuv auv se haih zoux bun m'jangc dorn maaih kuv mengh. Kuv auv haih zoux bun m'jangc dorn maaih mengh dauh mengh hoc nyei fai? Za'gengh zien nyei. Mienh oix taaih wuov dauh m'jangc dorn, mienh oix taaih wuov dauh nqox, mv zeiz daanh dauh nqox ganh haih zoux mienh hnangv. Ninh nyei auv oix zuqc maaih buonc haih zoux mienh. Hnangv naaic mengh dauh longx fai kuv mengh dauh, m'sieqv dorn maaih buonc camv haic weic tengx dengv wuov dauh m'jangc dorn. Hnangv naaic, m'sieqv dorn nyei gong, mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn, bun ninh maaih kuv mengh dauh, kuv mengh hoc. Se gorngv m'jangc dorn maaih mengh, mbuo m'sieqv dorn yaac maaih hoc aqv, zeiz nyei fai? Mbuo zuqc tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, mv dingh liouh nyei daux gaux. Mbuo daux gaux jienv mingh, ninh yaac maaih leiz dingc gorngv haaix nyungc ninh horpc zuqc zoux fai mv zoux. Se gorngv ninh mv muangx Singx Lingh nyei qiex, ninh mv bun Singx Lingh dorh ninh, nzunc baav nziex ninh haih ei ninh ganh nyei hnyouv zoux dorngc, liuz ziouc haih cuotv ziex nyungc sic la'nyauv haic. Mv baac se gorngv mbuo buangh liuz, mbuo hiuv liuz nor, mbuo zuqc weic ninh daux gaux, yaac bun ninh duqv siou dongh ninh zuangx mingh nyei ga'naaiv. Tin-Hungh zungv oix tengx jienv meih. Tin-Hungh oix tengx jienv mbuo m'sieqv dorn mienh, bun mbuo mv dungx zoux mbuo ganh huv, yaac mv dungx dorh mbuo ganh nyei m'jangc dorn nyei mengh mingh zunh mbuox mienh camv. Mbuo m'sieqv dorn nyei nzuih oix zuqc haih gorngv kuv waac. Mbuo m'sieqv dorn nyei nzuih oix zuqc maaih waac nzueic nyei yiem mbuo nyei nzuih cuotv daaih. Mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei waac-jaax, mbuo nyei waac-nyouz oix zuqc tengx beu fai tengx dengv mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo mv zeiz longc mbuo nyei nzuih zatv fai zorqv ninh patv ndortv njiec aiv nyei dorngx. Weic zuqc mbuo hnangv nor zoux nor, dongh mbuo nyei m'jangc dorn duqv nyei mengh, mbuo yaac oix zuqc caux jienv ndaam, mv gunv longx fai ciouv. I hmuangv mienh mv maaih haaix nyungc gorngv yietc dauh duqv hnangv. Da'faanh mienh ceng yietc dauh, yaac daaih dorngx liemh meih ceng. Da'faanh ninh gorngv doqc yietc dauh, yaac daaih dorngx liemh mbuo gorngv doqc. Nzunc baav mbuo ganh m'jangc dorn, mbuo haiz hemx yaac duqv nyei, gorngv yaac duqv, ngopv ninh yaac duqv. Mv baac da'faanh ganh dauh mienh fai nqa'haav nyei mienh Daaih gorngv mbuo nyei mienh ni, meih haiz hnangv deix nor, haiz a'hneiv nyei fai? Yie hnamv daaih ziex nzunc mbuo mv zeiz a'hneiv. Mbuo haiz hnyouv mun, mbuo haiz nzauh, mbuo yaac mv oix bun ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuo nyei mienh. Mv baac nyungc baav ninh mbuo ganh zoux, ninh ganh zoux cuotv daaih nyei sic, mbuo oix duqv tengx ninh gem zeiz nyei saah. Mv baac naaic mbuo yaac mv gorngv ninh aqv. Mbuo nyei buonc, mbuo zuqc dorh ninh nyei maengc, dorh ninh nyei mengh dauh daaih taux Ziouv wuov. Liuz oix zuqc bun ninh hiuv duqv gorngv, ninh se jaaix haic, weic zuqc ninh benx Ziouv nyei mienh. Mbuo mienh nyei maengc da'faanh duqv mienh ceng se gauh yaauc jiex zuqc mienh gorngv doqc. Mbuo nyei mengh dauh se yiem mienh hnangv haaix nor gorngv taux mbuo. Hnangv naaic mbuo ziouc oix zuqc longc hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh tengx bun mienh haih a'hneiv mbuo nyei m'jangc dorn. Mv gunv yiem mbuo nyei mungv, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo yiem nyei dorngx, mienh a'hneiv ninh, mienh haaix dauh yaac gorngv taux ninh, weic taaih ninh, mv zeiz dorh ninh daaih gorngv doqc. Mbuo ganh oix zuqc weic naaiv daux gaux. Mv dungx bun mbuo nyei waac ciouv nyei yiem mbuo cuotv daaih, fai yaac mv dungx bun ninh la'guaih gorngv haaix nyungc dongh wuov mv zeiz yiem Ziouv daaih nyei waac. Tov Ziouv beu jienv mv dungx bun haaix nyungc la'nyauv nyei sic, mv gunv dorngc leiz nyei jauv, fai zoux dorngc mienh nyei jauv, fai mienh maengc sic nyei jauv. Tov Ziouv tengx njoux ninh biaux ndutv win-wangv nyei buoz-ndiev, bun ninh haih biaux duqv ndutv dongh wuov gorngv waac hoic ninh nyei mienh. Tov Tin-Hungh tengx ninh borngz, tengx ninh mbenc ninh buangh nyei sic. Liuz tov Tin-Hungh ganh bun ninh haih bungx hnyouv, yaac bun ninh maiv zuqc nyaiv. Mbuo yaac zuqc sienx gorngv, da'faanh Ziouv caux mbuo yiem, mv maaih haaix dauh haih borngz duqv mbuo hingh. Ging-Sou nyei waac aengx gorngv jienv gorngv, kuv ndiangx mv haih cuotv waaic nyei biouv. Ndiangx waaic nyei ndiangx yaac mv haih cuotv ndau wuov kuv biouv, fai ndiangx ciouv ziouc haih cuotv ciouv nyei biouv. Kuv ndiangx maiv haih cuotv waaic nyei biouv, fai ndiangx maiv yaauc yaac mv haih cuotv biouv longx. Se gorngv ndiangx mv haih cuotv kuv biouv nor, Ging-Sou gorngv oix zuqc goix guangc liuz dorh mingh dapv douz-nzauc buov douz mingh. Hnangv naaic mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo nyei m'jangc dorn, bun ninh haih cuotv kuv biouv, bun ninh haih zoux kuv sic, bun ninh haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, liuz bun ninh haih maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, bun ninh benx mienh camv bungx duqv hnyouv nyei mienh, bun ninh haih zatv ninh ganh njiec, liuz haih zoux longx nyei sic, weic bun ninh ganh nyei mengh mv zuqc mienh gorngv doqc, yaac mv zuqc mienh daanh. Tov Tin-Hungh beu yaac goux jienv ninh nyei maengc, mv bun win-wangv haih hoic duqv zuqc ninh. Tov beu yaac zorqv ninh cuotv daaih, mv bun ninh yiem ndau wuov bingx jienv daav orqv za'eix nyei mienh nyei buoz ga'ndiev. Tov Tin-Hungh baeng ninh cuotv daaih yiem wuov zaeng mungz fai zaeng hangh hlopv nyei dorngx zorqv cuotv daaih, mv bun ninh zuqc mienh waaic mienh nduov ninh mingh hlopv jienv. Yaac tov Ziouv goux jienv ninh, bun ninh haih simv ndutv ndau wuov mienh gapv zunv daaih comc waac-huv nyei dorngx. Liuz se gorngv maaih haaix dauh gorngv mv benx nyei jauv, tov Tin-Hungh ganh muoqv ninh ganh nyei nzuih, longc meih nyei singx douz cing-nzengc nyei mbuox nzaaux nzengc saax cuotv mv benx nyei jauv. Liuz tov meih ganh biux mengh gorngv, haaix dauh dongh waac benx mienh waaic mienh, Tin-Hungh ganh oix bun ninh mbuo zuqc nyaiv. Haaix dauh cienh jienv oix zoux doqc ninh, tov Tin-Hungh ganh bun wuov dauh haih buangh zuqc mv benx nyei sic. Haaix dauh dongh waac daav orqv nyei za'eix oix hoic ninh, tov Tin-Hungh ganh bun wuov dauh buangh zuqc kouv nyei sic. Tov Ziouv bun mbuo nyei m'jangc dorn haih bungx hnyouv Ziouv, yaac mv gamh nziex baamh mienh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx Ziouv, wuov dauh maiv zuqc nyaiv fai maiv zuqc baaic hmien. Tov Tin-Hungh dorh yaac benx henv jiex ngaengc jiex nyei ndau-kaux dorngx, bun ninh haih bingx duqv jienv. Tov meih nyei njang-laangc haih ziux bieqc daaih, bun ninh haih zieqv duqv meih se benx longx haic nyei Ziouv, yaac bun ninh longc ninh ganh nyei maengc weic fongc horc ziec bun Ziouv. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh naaiv laanh mienh weic zuqc ninh benx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv zorqv ninh bingx jienv, fapv jienv, dongh wuov mv zuqc gamh nziex nyei dorngx. Mienh haaix dauh oix zoux doqc ninh fai nduov ninh zoux waaic sic, wuov dauh oix zuqc suei mingh. Mienh nzioux nzuih meix weic oix zoux doqc mienh, oix zorqv im nyei waac yiem ninh nzuih baengx cuotv daaih, naaiv nyungc mienh mv dungx bun taux fatv ninh nyei sin-hlen. Tov Tin-Hungh tengx bun ninh buangh nyei nyungc-nyungc sic ninh haih kaux Ziouv, yaac haih ceuv Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh tengx ninh, yaac bun mienh waaic mienh buangh zuqc nyaiv nyei sic, bun ninh mbuo haih nzieqc nzingx nyei yiem meih nza'hmien. Se gorngv haaix dauh longc ninh nyei nzuih gorngv waac-maux, zoux mv benx nyei sic, mangc piex meih, tov Ziouv ganh bun ninh mbuo haih sekv, weic bun ninh mbuo haih mingh yiem wuov daic mingh nyei mienh yiem nyei dorngx. Da'faanh haaix zanc maaih mienh gorngv doqc ninh, dorh jaav waac hoic ninh, benx jaav zorng-zengx, Tin-Hungh oix bun wuov dauh maaih njien-youh. Oix zuqc a'hneiv weic zuqc yiem tin-dorngh Ziouv mbenc ziangx zingh nyeic bun meih mi'aqv. Mbuo mv dungx gaengh huaang jienv dorh mienh mingh paaiv sic nyei dorngx. Mbuo zuqc caux ninh mbuo gorngv horpc, weic mv bun mbuo mbenc nyei sic haih ei jienv ninh mbuo hnamv wuov mbenc jienv mingh. Yiem Ziouv gu'nyuoz nyei mienh mv maaih haaix dauh haih gox duqv ninh, weic zuqc Ziouv ganh gorngv ninh mbuo mv maaih zuiz aqv. Haaix dauh oix zuqc aengx dingc zuiz? Ziouv Yesu fai? Ziouv Yesu daic liuz, aengx nangh daaih. Ninh hingh jiex daic nyei qaqv. Ih zanc ninh yiem jienv Ziouv nyei mbiaauc maengx fai mbiaauc jieqv buoz, yiem naaic tengx mbuo daux gaux. Mbuo m'sieqv dorn doic, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, mbuo oix zuqc yietc nyungc yietc nyungc nyei tengx ninh mbuo daux gaux. Mbuo buatc naaiv mv zeiz hec, mv baac ninh mv aqc jiex ndaangc. Mbuo haih zoux nyei, yiem mbuo maaih hnyouv zoux fai hnangv. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc longc qaqv, longc hnyouv, yaac zorqv ziangh hoc daaih weic ninh daux gaux, bun ninh maaih Ziouv nyei kuv mengh yiem jienv ninh nyei seix, bun fu'jueiv mingh taux haaix, haaix mienh gorngv taux ninh diex, se benx longx nyei bung ndau, mv zeiz waaic bung ndau. Bun mienh a'hneiv ninh, bun mienh buatc gorngv ninh benx yietc laanh kuv m'jangc dorn. Yiem haaix ndau ninh nyei mengh kungx benx kuv mengh, longx nyei mengh hnangv, mv maaih waaic nyei mengh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mv gunv mbuo hiuv mv hiuv, maaih mienh daaih orn ziangx yietc norm mengh bun jienv meih. Weic naaiv, mbuo zuqc weic ninh mbuo nyei mengh dauh daux gaux, bun Ziouv ganh dorh ninh, tengx ninh, liuz mbuo yaac maaih buonc tengx dengv jienv ninh. Da'faanh meih taaih meih nyei m'jangc dorn, da'faanh meih a'hneiv ninh, mv maaih haaix dauh haih mangc piex fai gorngv doqc ninh. Tov Ziouv korv-lienh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Lungh ndorm jiex sin, buonc mbaan hnoi faaux hlang, ndie ziouv mbuo baamh gen. Yie gengh haiz njien-youh, maaih mbaan hnoi nyei Ziouv, haaix ndau yaac hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.